Guys, kalau ini tuh ada unicorn holo yang kalau misalnya kecampur itu kayak gini guys. Ini beneran secantik itu sih. Bener-bener kelihatan banget hologramnya. Fix kalian wajib banget cobain slime ini. Ini tuh kayak beda gitu loh guys dari yang lain. Karena ini ada pantulan ungunya. Bukan sekedar metalik slime biasa gitu. Fix ini juga wangi melon oh my god. Cantik banget. Kalian bisa langsung beli di Shopee kita. Harganya cuma 25.000 per cup. Itu udah dapat 1 cup gitu guys. Ukuran 200 ml. Jadi bisa lumayan puas gitu maininnya. Gila, ini secantik ini dong guys. Kalian wajib banget sih cobain. Dan ini stretchy banget ya. Plus wangi. Hologramnya sih bukan main-main warnanya. Seholo itu guys. Dan stretchy banget buat dimainin. Langsung buruan order di Shopee kita ya.